Hnub no peb tuaj ua ib qho laj khon tas los na nyob rau ntawm rau tawm kub tsev, peb tab tom los ua su no. Peb twb mus ua tau ob peb tsham lawm, peb tas su lawm peb tab tom los ua su no na. Peb los ua su no, no yog xib fwb Zeb Lauj, yog tab tom los ua cov txuj lom no yuav ci ntses noj no na. Ib pliag seb peb ua noj ua haus, peb ci ntses noj ua ke ntses qab li cas na, mam li thaij nej saib na. Hnub no peb tuaj ua laj khon cia kab ces tej zaum tshaib tshaib plab noj yuav qab heev. Qhov no yog ntawm uas rau tawm kub nkawd lub tsev uas nkawd xauj es peb tuaj ua laj khon tas los rau ntawm no. No yog uas hoob rau qhov no na. Pab no tab tom haus npias. Peb mus ua nas los na, ua laj khon los ces sab sab peb tseem los haus npias. No yog npias na, kuv haus no na. Kom pab no mus thauj rooj. Thauj ob lub rooj, ob lub rooj ho thauj ib lub ces yog rau lub rooj me ces kom ob lub rooj me thiab ob lub rooj no xwb, peb nyaj tsuv npaum ntawd thiab xwb. Thauj kev nab nplwj saum koj lub tsheb los ib pliag peb tau haus. Kom txiv Tuab mus thauj rooj ib pliag, txiv Tuab thiab Ej nkawd mus thauj rooj nram tsev tuaj peb rau mov noj. No yog kuv lub tsheb. Lub no yog uas poj niam lub na, hnub no peb mus ua laj khon ne peb mus ib lub ces ho tsis txaus ces peb mus ob lub na. Peb mus ob lub tsheb, peb twb mus thaij tag los lawm, tav su peb los noj su. Tshuav ib qho, tshuav ib tsham me me ib pliag mam li thaij dua. Haus npias na. No yog npias na. Qhov no yog tab tom ci ntses peb yuav noj su na. Peb mus ua laj khon tas los los ces peb los noj su tab tom ci ntses na. Puas tas kuv thaij lawm tab tom uas yuav npaj cov ntses yuav ci xwb, tsam no ci twb ci tau ib tais rau ntawm no. Tsis qab kawg. Pab no yog peb tib pab neeg uas peb mus ua laj khon xwb. No yog Phaj Ej, Phaj Ej me, Phaj Ej Khib Dwb. Phaj Ej Khib Dwb, ho tus pem no yog Naj Ej na, peb tus Naj Ej. Peb tab tom npaj peb yuav noj su. Txiv nej cov loj leeb ib yam nkaus ces, yog cov txiv loj leeb ces. Peb twb npaj rau mov peb yuav noj mov na. Rau tau mov peb noj mov li cas mam li thaij nej saib na. Hnub no ua si ib hnub tshaib plab kawg ntxim li yuav noj qab heev na. Txiv Tsawb, txiv Toj Leeb. Koj twb tsis muaj poj niam me nyuam nthav los? Kuv muaj, kuv tus niam kuv hlub tshaj nyob tom tsev tau kuv ho poob. Koj twb hais ntawd rau kuv li. Koj qhib cia. Koj yog qab lawm, koj twb hais ntawd rau kuv li. Kuv hais ntawd mas kuv xab dias no yus tus niam hlub hlub nyob tom tsev os. No yus tuaj tau ib hnub ib hmos no yus nco nws twg ho. Kav tsij noj hauv kua, noj hauv kua thiab muaj mis pub. Koj hais lus xub xub siab. Ncaim poj niam mus ncaim mus qhov twg lawm, yus mus ua ib tug txiv phaib rau pem lub tsev tuag los ib yam nkaus thiab, mus txog pem tsum mus noj hauv kua thiaj muaj mis los pub me nyuam nram tsev. Lawv nug kuv tias tab tom los tas lus ua si na. No kuv hais rau lawv tias kuv niag ntxhais txiav laib, kuv tsis tau txiav laib. Cov laus thaum ub ruam ruam yog poj niam nyob nruab hlis noj mis yus thiaj rog thiaj loj yog qab ib qab los nws qhuav xob tua qhuav twg, xob niam tua. Koj paub tias Ntshai tsam yus tus poj niam noj mov tsis txaus yus noj nws lub mis thiab na, lawv thiaj tsis kam, lawv paub qab qab lawv muab yus txwv thaum yus a nyub rau yus. ti ntawd. Tub, kuv paub mas noj qaib qab. Yuav poj niam mas tub txawm hais rau kuv tias, txiv, kuv saib koj lawm, yog kuv yuav tau poj niam los ntshe koj yuav nquag kov kuv poj niam lub mis. Kuv tias, koj tseem mas koj tub qaug kwv tus no, koj twb haj yam kov kuv poj niam lub mis na yom. Koj twb tsis kov, koj noj thiab ib sab tes noj, lub qhov ncauj noj ib sab tes los tseem mus kov na. Tiag tiag, xob mais no na yog. Kuv tus tub thiab kuv niam, tiag tiag mas kuv tham no na, yus tus tub yus yug kiag los na, nws twb muab yus tus poj niam lub mis hluas nkauj noj kiag na yom. Ces nws mus yuav tau nyab los ces yus yuav tsum kov tus nyab lub mis thiab yus noj tus nyab lub mis thiab thiab yom. Kuv nyuam qhuav ib nyuag kov xwb na. Koj no na, koj kov kuv tus poj niam na, koj twb tsis kov, koj noj thiab qhov ncauj ntxais sab tes tod zuaj qees. Tham li koj, hnov lawv muab caum xyuas rau no. Thaum me nyuam noj niam mis noj ntawd. Ua cas tsis muaj ib tug txawv txhawb yog neb tus ntsej muag ntawm neb na es los hais tias, tos li koj tub coj nyab los txog nyab khiav lawm, nyab tsis kam nrog neb nyob, ntshe yog neb pheej yuav noj nyab mis pob no. Txiv, kuv xav yuav poj niam nkawd mus ntsib kom koj lam kov nyab mis. Koj mas hais koj tub qaug kuv na, kuv poj niam na. Twb tsis yog koj niam na yom. Kuv poj niam na, kuv poj niam na, twb tsis yog koj niam na. Thaum koj me koj twb tsis hais tias yog kov thiab, koj qhov ncauj ntxais ho sab tes no tseem kov, tseem zuaj qees. Tsis hais tias yog koj niam, kuv poj niam no. Qaug me nyuam tshaj. Pab no no los sib tham mas lom zem tas lawm pab no. Nws ho mus tau deb thiab nws ho deev li. Thov lwm hnub yog koj tus tub ntawd loj koj yuav poj niam rau ces koj lwm qaib li es na. Koj mam li hais tias, koj kuv lwm, tsis yog lwm dab tsi, kuv lwm kuv tus me tub dab noov rau tus nyab lub nce. Kuv tias tsis lwm ntuj, tsis lwm ntuj tsis lwm av, lwm tus me tub los rau kuv, lwm tus me nyab los rau kuv tus me tub pab. Tsis lwm qaib lwm tsis lwm npua, lwm tus me nyab los rau kuv tus me tub ua. Xab maim no nej lwm qaib txawv. Xab maim tshiab yom. Ej ces luag ntxhi qhov koj hais, ej ces hais tsis tau qhov peb tham peb ces ej twb xav qhov tsis lwm ntuj tsis lwm teb, kuv lwm kuv tus tub tus me noov yog los rau kuv tus me nyab lub nce. Qau ve. Ej ces tab xav luag ces ej hais tsis tau xav daj cov lus. Tsis lwm ntuj los tsis lwm teb, yog ua cas no. Lwm kuv tus tub tus me qau ve los rau kuv tus me nyab lub nce. Lawv xav neb los. Lom zem kawg lawm. Hnub no yog hnub lom zem tshaj plaws na. Peb tsuas yog ua laj khom tas los lom zem xwb na, tsis yog tias peb ua, peb yuav ua tej yam kom yog tiag tiag rau sawv daws ntseeg na, ua tas los xwb na. Ces vim tias peb twb tau ib qhab nab, vim cov noob lawv twb tsis muaj dab tsi ua na yom, ces peb tau ib qhab nab lawm ces kab tias peb mus nrhiav noj hauv ib xuj xwb ces peb tau laj khom ntau os. Tau koj tas los thiab tau ntses los ntxiv koj ces kab tias ntses ua ntses tuam ntses thaj ces peb mos teb fab li fab, qhov ntoo ua tsa nkuj. Niag hais lus kuv xav, niag thaj puas fab na, thaj mas fab, pob ntoo mas tsa nkuj. Tam sim no nej lub tshav nyob ntawd lub ceeb puas fab? Yog lub tshav nyob ntawd lub ceeb no tseem hais nyuaj, nej lub thoob hais his. Nej thaj teb na, nej thaj teb. Ej twb ces, Lab, kuv coj koj ua tau pom lawv lub thoob hais his na. Kuv coj koj wb pais saib lawv lub thoob hais his os. Cov no cov pheem kas toj nab na, tab tom kam khib pheem na. Peb yuav npaj ib khiv tshiab na. Peb yuav npaj ib khiv tshiab no, peb tab tom khib pheem seb peb puas ua tau na. Pom thoob hais his. Koj ntxig thoob hais his os. Hais tias coj mus saib thoob hais his mas tsis khwv, tus me noob yuav tsum hais tias coj mus ntxig na, kuv coj koj mus ntxig thoob hais his os. Tsis yog, koj puas tau mus ntxig thoob hais his? Koj puas tau mus ntxig? Ces tias kuv ntxig ntau zaus no. Thiaj li tias kom zoo tsis tshua, kuv ua cov hais lus liam tso na. Yus yeej txhawv qhov neeb tuaj mus kuv los txhawv. No npam loj. Zaum kuv nram neeg yog ces yeej kho li kho. Luag mus saib lawv ncaws npam lus nyob tim Lav Xias. Tus no yog xib fwb qhia ua neeb na. Peb mus no peb tseem nce tsheb xeev khoom no mus poob rau Paj Xas, Paj Xas peb mus rau Vias Cas, Vias Cas peb mus rau Npas Koj, Npas Koj peb mus rau Chicago. Peb mus xyov puas yog tuaj ke li. Mus Chicago mus rau Nyij Poom, mus rau Nyij Poom, kuj Nyij Poom ib hmos rau qhov cov ntxhais Nyij Poom lawv zoo nkauj dhau lawm. Koj yeej tham tsis tau ib los. Yog ces wb ces yog ces zaum luag xwb. Yog wb mus nag qhuab. Mus txog ntawd ces tshem pib hoom muab khoom li os. Nej txiv yaig, hmo no thim twg ncaws no thim twg na. Tsis teb los nkaus tuaj. Txog Yij Poom, tsis no tshem mus tod lawv ib daim pib cas. Nws ci nws nram koj na. Ib co mov los peb noj ntxuag xwb, ib tug ntses los peb sawv daws noj. Tsis txhob tsis tseeb, lawv hluas nkauj tim no, tus txhua leej txhua tus zoo nkauj tas tus nej tsis txhob lam mus rau ub tus no, ib tug mus saib npam mus saib npam xwb. Ua ib thaj khoom theb. Thaum ua theb ua hais puas yaj? Yaj, hais li lwm yam. Es twb tsis muaj rooj neeb ne. Peb ua cov neeb ntawd rooj neeb no ne. Nws yog ua neeb tiag tiag cas lauj, ua neeb tas laus ces rooj neeb no. Ncuab loo rau yawg ces nyob kuv twb nqa kiag tus taw yoov tuaj los saib xyab seb yoov puas tom. Peb saib saib, peb mus saib npam looj no ces cub kiag rau tawm kub ua neeb ces seb thim twg rau thim twg ces rau tawm kub tshem heev mog. Mus nqa kiag lub npam tuaj txawb tid, hu nej tuaj saib npam looj. Sau lub npam looj, tsis nab cov muaj lub npam xwb. Saib npam, saib npam. Sau npam looj. Tsis muaj thaum tham li, ua nyob npam looj yom. Tsuas hnov luag cav npam looj. Hu seb Nom Lwm nyob dawb xwb los yog tseem ua liaj. Koj puas cwb yog nws npam? Kuv mam tshawb zoo muaj nyob hauv no. Peb ua zaub mov siav tas, peb tab tom kam ntav noj na, noj su na qhov no na. Peb tab tom noj su na. Muaj taub tsuag, muaj kees taub hau ntses, muaj ntses ci, muaj kua txob, mov nplaum, thiab txiv tsawb. Peb tab tom noj, peb tsis coob, peb muaj xya yim cuaj kaum leej. Tau lawm mov lawm, peb tab tom noj mov na. Peb noj mov tas peb mam li sib tham dua na. Hnub no lom zem kawg na. Peb lom zem tas zog. Tab tom peb los noj mov rau ntawm Lus Tawm Kub nkawd tsev na. Noj Tawm Kub nkawd tsev. Ces ua zaub mov siav tas tab tom noj na, sawv daws noj ntsoog qees. Ntxim qab kawg ces lawv noj xwb kuv ho thaij xwb los tsis khwm thiab ces kuv noj thiab na. Kuv noj lawm thiab na. No yog Daus Tawm Kub ua neeb saib lawv ncaws npas looj na. Yawg tab tom ua neeb saib seb uas lawv ncaws npas looj yog pab twg yog pab yeej no na. Yawg tab tom ua neeb saib. Nej saib seb os, yawg tseem kho kuam thiab txheev qhua tej no ces yuav ua neeb mus saib no na. Yawg yuav mus ib lub teb chaws rau ib lub teb chaws zuj zus mas mus txog rau lub teb chaws Lav Xias uas yog xyoo no npas luj yog Lav Xias ua tswv cuab. Ces raws li qhov yawg piav mas yawg tias yawg yuav ua mus ntawm peb no mus rau Vias Cas ces yuav hla mus Thaib, ces mus rau Nyij Pooj, ces mus rau Xis Nkas Nkus, ces mam mus rau Lav Xias no na. Thaum mus txog rau Lav Xias, ces yawg mus saib tag hais tias pab twg yuav yog pab yeej los yog pab twg ncaws nrog pab twg. Thaum yawg saib tiav tas cov uas teb chaws uas tuaj mus ncaws npas luj nyob rau teb chaws Lav Xias ntawd, ces yawg yuav tig rov qab los ib lub teb chaws zuj zus raws li yawg txoj qub lw uas yawg pais ntawd los rau lub teb chaws Nplog ntawm no. Thaum los txog lub teb chaws Nplog no, yawg yuav los mus saib uas cov uas nkas kis las uas heej xaj uas xyoo no Xias Khuam ua caub phaj nyob rau lub xeev Xias Khuam ntawm no, ib qho zuj zus ib pab zuj zus seb pab twg yog pab yeej. Ces thaum yawg saib tiav tas ntawd yawg mam li nqis neeb na, ces yawg yuav los piav rau peb mloog es sawv daws saib seb yawg ua neeb mus li cas rau li cas na, yawg tab tom ua neeb lawm ntag na ib tsoom phooj ywg na, es sawv daws saib seb os. Thaum yawg nqis neeb los ces yawg los piav li qhov nej pom ntawm no rau sawv daws mloog. Yawg mas rau siab ua neeb thiab siv zog ua neeb tshaj, yawg riam poob tas du lug raws li qhov nej pom no. Ces yawg los piav muaj cag muaj ceg li qhov nej pom ntawm no na, mas yawg piav yeej txaus mloog thiab txaus luag kawg li. Yawg xa maj los muab cov uas kis las uas nrov nrov uas ncaws npas luj ntawd lub ntsej muag teb rau ntawm lub txiv tsawb rau nej saib ib yam li ntawm no hais tias yawg ua neeb mus pom zoo li no no na ib tsoom phooj ywg na. Ces thaum nws ua neeb tiav tas ces nws nqis los nws hais li no thiab nws kho kuam li no ces nws tsum lawm. Es qhia nej saib li no xwb na ib tsoom phooj ywg na, nej ntsia nws tab tom yuav kho kuam. Nws kho kuam ne, nws hais tias tseeb tiag rau qhov nws kho kuam tib teg xwb ces kuam yeej luag ntxhias luag ntxhi lawm, nws hais li ntawd.